Iya ndithu mwambo umene anthu amabwerera kumene kuku watheka. Panopa ndithu tionere mmene ndithu zakhalira kuyambira pamene amalumbiritsa a Jeni Ansah komanso kulumbiritsa APM. Ndithu kumeneku ndithu kuli chisangalalo chopsa chija komanso kuli khwimbi la wanthu. Guys, thank you so much. Ndithu Malawian cameras alipo mpano. You will repeat after me as follows. I, Justice Dr. Jeni Ansah, SCJA, retired, Justice Dr. Jeni Ansah, SEJA, retired, do solemnly swear that I will well and truly perform the functions of the high office of Vice President of the Republic of Malawi, the function of high office of the Vice President of the Republic of Malawi, and that I will preserve and defend the Constitution, and that I will do right to all manner of people according to law, without fear or favor, affection or ill will. So help me God. So help me God. Pamenepo, Honorable Retired Justice Dr. Jeni Ansah SC alumbira kutsimikiza kuti tsopano mu office ya Vice President iwowo ndamene atumikire Amalawi kupita mtsogolo muno. Honorable Justice Dr. Jeni Ansah anabadwa pa 11 October 1955 kunkhoma kulilongwe. Tsiku la lero ali mzaka 69, 1 week shy kuti akwanise zaka 70. Iwo adaphunzira masukulu awo a primary ndi secondary dziko lomwe lino ndithu, ndipo tertiary education maphunziro awo akati chenjede ndi ukadaulo adapanga ku Ansah College of the University of Malawi. Adalandira graduate and doctoral qualification from University of Nottingham in the United Kingdom. She's a lawyer by profession, appointed as judge in 1998. Ndipo pakali pano akugwira mbiri ngati mmodzi kapena yekhayo adakhala kwa atene Jeni wa dzikoli koma ali mzimayi kuchokera pa 2006 mpaka na 2011. Adasankhidwa kukhala judge wa Supreme Court of Appeal ku 2011 kumene adagwira mpaka namene anapuma mu chaka cha 2020. Kumbali inanso adagwirakonso ngati chairperson wa Malawi Electoral Commission kuchokera 2016 mpaka na 2020. Dr. Jeni Ansah ali pabanja ndi Bishop Dr. Joseph Ado Ansah, ndipo together ali ndi ana. The Vice President is a bishop and whose altar is at Christ Citadel. Congratulations, Dr. Jeni Ansah, now Vice President of the Republic of Malawi.
malamulo athu akulu a dziko lino la constitution pa ndime 12 amanena kuti mphamvu zonse zolamulira kapena kugwira ntchito kwa ife timakhala maofesi aboma zimachokera kwa anthu a Malawi. Kotero chimakhala chofunikira kuti amene akutenga maofesi amenewa alumbire kuti agwira ntchito molemekeza kuteteza malamulo amenewa. Chifukwa chake wamkulu wa malamulo, wamkulu wa mabwalo mu dziko lino, the Right Honorable Robert Nzikamanda, Chief Justice, ndi amene apanga administer oath kuti Dr. Jane Ansah alowa pa ubale wa malamulo dziko la Malawi kuti atumikira kuyendesa dzikoli ngati wachiwiri kwa mtsogoleri. Patsogolo pano ndidzakhala ndikuyitana the current 5th President of the Republic, Prophesor Arthur Peter Mutharika, kuti nawonso kufotokoza mwene anakambira a Chief Registrar paja aende adutse patsogolopa kufika malo amene ayima Honorable Chief Justice kuti alumbire kuvomereza kutenga mpando umenewu wa President. In a moment, I'll call upon the President-elect of the Republic of Malawi, Prophesor Arthur Peter Mutharika, to go and take oath as 7th President of the Republic. If it pleases you, Prophesor Arthur Peter Mutharika. I'll be reading and you will follow after me. I wish we could be to my right side. You want me to be on my right? I can do that. Better for me. And Her Excellency, you want to be this side? Would you like to be this side? Because SCA wants me to be on that side. No, he wants me to be on this side, so we could be here. If it's okay. Or you speak loud enough. Some problem with your left ear. But I can hear you. I'll be very loud. Okay. I'll be here. How are you? Okay. I can't remember your name. Maybe Innocent. Oh, yes. Ndipo posachedwa hapa, Just touch the Bible. President-elect Prophesor Arthur Peter Mutharika akhala akulumbira ngati President wachi 7 wa dziko lino, ndipo malumbiro amenewa motsatana ndi malamulo a Malawi apangidwe motsogozedwa ndi olemekezeka Chief Justice athu Right Honorable Robert Nzikamanda. Over to you, Honorable Chief Justice. Your Excellency, you will repeat after me as you take the oath of office. I, Prophesor Arthur Peter Mutharika, Prophesor Ansah Peter Mutharika, do solemnly swear do solemnly swear that I will well and truly perform that will really and truly perform the functions of the high office of President of the Republic of Malawi the high post of the President of Malawi, and that I will preserve and that I will preserve and defend the Constitution and defend the Constitution, and that I will do right
and that I'll do right to all manner of people to all manner of people according to law, according to law, without fear or favor, without fear or favor, affection or ill will. affection or ill will. So help me God. So help me God. Congratulations, Your Excellency.